Siin on Janar ja nüüd ma teen väikse vlogi. Esimese vlogi? Esimese. Ja, täpselt esimese. Ja siin ka Germo vlogib ja Asmo kõnib. Ja Suubiga Germo kaljas. Ja Suubiga Janar nüüd. Ja kui jäi, mis seda näin nimi tuleb, siis Janar kasetub. Jah. Praegu ma arvan, et praegu kõnnime poodi. Ei, tegelikult. See on raha annab. Jah. Ma olen mõelda siis poos ära. Või tegelikult. Ei, ma ei viitsi praegu poodi. Lähme siis käime Nordicasse. Lähme Nordicasse praegu. Lähme Nordicasse. Jah. Aga see see koht, kus Krist... Mus? Koht, kus Krist on üldse. Kuris inimesed ei tohi minna... Ujuma, aga ma ei lähe ujuma, olen uppuma. Kas keegi mäletab seda? Ma ei tea, mida rääkida. Pole ammu vlogind. Või no, pole üldse vlogind. Näe, siin jää. Räägi mingit kohta. Häh? Räägi mingit kohta. Inimese üks. Kõrvo kukus sisse. See on nii huvitav. Kõrvo kukus sisse. Ja seal kõnnib inimene. Lambi, lambi, lambi. Ma olen rikas, ma leidsin sille kotti. Germo on rikas. Praegusest hetkest. Ah, fuck. Isegi mina mäletan sinu käinud. Minu klass teeb palju paremini, millal ma sündinud olen kui meelad. Võibolla ma kuue kustan ära. Näiteks mina ei tea. 14 juuni. Noh, tead. Aga ma tutvustan natuke siis oma kanalit ja... OMSA! Kes oli? Kes see kirjutas? Kes see kirjutas? O, metsike! Nii, ma siis hakkan tegema krossikaga igasuguseid sõite. Ja... Vabandust ropendamise eest. Nobody give a fuck! Aga, ja, ma hakkan siis krossikaga sõitma ja tegema videosid. Aga ma ei tea, kunas see juhtub, sellepärast, et mul ei ole veel seda GoPro taalist kaamrat. Et just on selle ja siis hakkan tegema. Oi, võtta nüüd veemal! See nii kui lihtsalt sitaks heiti, nagu mina saan. Kõik saab. Näiteks üks tüüp, kõrdi Anderreik. Nii. Keeb mööda kanali, et võib dislikele. Aha, ma tean. Ma vaatan, et su kanali on üsna palju dislike. Germo. Ma? Sul on like rohkem kui, või see, dislike rohkem kui like. Ma tean. Kanal läks olgu, siis sõtab eski, mis keegi teada, et mõnda kanal on. Nii kui Andre ja... Andre ja siis... Andre ja... Tead, et sa tõmmakas siis võtta kanale halla. Ja Ruudi ka. Ruudi võtta enda kanalit vaatama. Mike sees teeb mingi video, sest ei räägi. Nüüd nagu Mr. Kiirgi. Kohla, jah. Oota, palju võis pikkus olla 15 minuutit? Alla 15. Alla 15. Ma arvan, et lõpetan ka ära. Täna, et vaatasite... Ja kui tõttu olis minu kanal, siis kindlasti subscribeige. Ja kui teile meeldis see video, pange like. Ja mina näen teid järgmises videos ja kõigepealt arge unustage siis neid Q&A-sid. Miks on mind filmid? Niisama. Igav. Ma ei oska midagi muud filmida ega rääkida. Täna läks võtusite. Ja mina näen teid järgmises videos. See on plaan. Ja ma arvan, et ma lõpetan ka. Nii et... Mitte ma tegin video kogu? Tšau, järgmises videos näeme!